Hawaasi quchumira loosantanno investimentete loossa dagatenna mootimmate horo buuxisiissinota ikkase quchumu investimentete halashsho borro mine egensiisi. Quchumaho handaarunni bobbakkino dureeyye gobbate lophoranna keerira assitanno millimmo kaajjishshe suffannota coyidhino. Kaasu Jombolihu odoo qixxeessino. Quchumaho investimentete loosira bobbakkino dureeyye shoole jajjabba handaarranni gibrinnu, industirete, konistiraakshinetenna owaantete loossa aana illachishshe loossanni afantanno. Hawaasi quchumi gashshooti investimentete halashsho borro mini sooreessi kalaa Belayneh Teshoomehu Sidaamu Televizhiine ledo assino keeshshonni, quchumaho sette xibbe ale ikkitanno latishshu dureeyye fajjo adhite millissanni noota kule, xaphooma shoole bixxille lamala biiliyoone birra maareekkisiissinore ikkansano xawisino. Settu xibbi aleenni noo pirojekte fajjo afidhino kunni quchumira. Kunni giddonni kayinni roore loosu giddora e'ino ikkitaati la'noommohu. Loosu giddora e'eorino noohu hee'reennanni loosu giddora hasi'nanni garinni wo'mu wo'ma loossukkinni babbaxxino lowo dirira yaate tonnu dirira, tonaa ontu dirira, lemuu diri ale baatto amadde muxxe ikkitinota Sidaami baatto, Hawaasi baatto amadde loosu kaayyo kalaqa dandiitannoti wo'ma miinja milli assa dandiitanno pirojektuwa loosantino ikkitino. Kayi loossayi noorino ninkewa nooti haammatate. Kiiroteno diajjinote. Quchuminke deerrinni noonketi pirojektuwa shoole handaaraati noonkehu. Gibrinnu handaari noonke, owaantete handaari noonke, industirete handaari noonke, konistiraakshinete handaari noonke. Kuri giddo shoolenku handaari giddo loosu giddo e'e noori haammata noonke. Hawaasi quchumira tayxe diro calla tonaa lamala haaro pirojekitubba fajjo adhite loosu giddora e'inota kulino sooreessi, assitanno millimmonni batinye qansootira loosu kaayyo kalaqqinore ikkansano buuxisino. Mitto kume sette xibbe noonsahu aleen ikkitanno qansootira mitteenni loosu kaayyo kalaqantinota anfoommo. Kuyi giddonni la'noommori honsayina honse pirojekitella la'noommote yaatella tayxeti bande shiqinshayi hee'noommohu mitteenni dikkino. Xaa geeshsha nooti kayinni wona yoommonte gede lamu kumi maarote diri hanafe xaa geeshsha nooha la'nummoro mitteenni loosu kaayyo kalanqeenna seeda yanna yaate. Seeda yannano yannate geeshshano mitteenni lamalawu kumi maranno manni Hawaasi quchumira noo investimentera sette xibbe alee noo pirojekte giddo loosu kaayyo afi're no yaate leellahona xaano ikkituro jawate. Mite mite uminsanni xa lawishshaho kayisa dandiineemmo. Xa lame lamala ikkino kiwaro yannara maassante mittu diri giddo loonse gundoonniti pirojekte no. Tinino Burqito Hoteele yinanniti wedellichu shiimu beetti Leggese Laammisohu loosiisidhinoti hoteele loosu giddora e'ino. Ise kayi leyana sasu manchira seeda yanna loosu kalaqo kalaqqino. Tayixe calla mitte pirojekte yaa mitte calla leyana sase mannira seeda yanna woynim uurrinshaamo loosooti yineemmoha yaate. Qaame loosu kaayyo kalaqqeenna qansootu hakkuyi giddora e'inooti noohuna Quchumu giddo nooti pirojektuwanke hala'lite e'u likkenni hala'ladu manninke loosu giddora, qansootu loosu giddora eate kaayyo afidha leellishanno. Gobbankera Aliyyeedi ragaanni HWHAT Juntu gaamo fantino ola ittisate assinanni hee'noonni sharrora quchumunni latishshu dureeyye luphiima qeecha fultanni afantannotano sooreessu huwachishino. Xa tenne sayikki dooycho gobbate gargartora irko assinummo wote Quchumu giddo noo dureeyye calla investerete yineemmo dureeyye tona sase miliyoone aleenni birra fushshiteeti mitteenni kantiibaho uyitinohu. Konne noo shiqihu giddo xa muli taata yaa no. Kunni albaannino assita keeshshitino. Tenne indoomi millimmonke diuurrinseemmoti yitayi no. Di gobba qarrantino daafira ikkina gobbano keeraancho ikkituro albilliteteno latishshu loosira hinge soorrammeemmo yitanno. Xa tini gobbankera kalaqantinoti aleenni Juntu kalaqino jaddo jawa ikkitino daafira tini jaddo wo'manka mitto assitino koye quchuminkera noo manna. Sidaamu Televizhiine dargaho leellite hasaawissinonsari mitu mitu latishshu dureeyye uytino hedonnino uminsara, dagatenna mootimmate horo buuxisiissanni afantanno pirojekitubbansa albillitteteno woyyaawino garinni latisate qixxaawansa coyidhino. Mittu lophine iillinanniri dino. Katamu astaadereno, hibiresebeno insa ledo lophiteenna insara loosiissanni Insano ka'anna atino ledo ka'a ikkina mittu kaeenna mittu soodo ba'aareeti. Togoo looso loosa mangisteteno albillitteno jawaate hara hasiissanno. ተቋማችንም ለሰራተኞቹ ለተማሪዎቹ ምቹ መሆን ስላለበት ያንን ፋሲሊቴት ከማድረግ አኳያ ሰፊ ስራዎች የተመቹ ለተማሪዎቹም ለሰራተኞቹም የተመቹ እንዲሆኑ ሰፊ ስራዎች እየሰራን እንገኛለን። ይህንንም ወደፊት አጠናክረን መንቀጥል ይሆናል። Gobbate hajora assitanni afantanno beeqqono hasiisanno ragi baalunni kaajjishshe suffannotano buuxissino. የተፈናቀሉ ዜጎችን በመደገፍ በደሴ ድረስ በመሄድ ሰፊ support ድጋፍ አድርገናል። ይህንን ወደፊትም አጠናክረን ተቋም የህብረተሰብ ችግር የሚፈታ መሆን አለበት። ያንን አጠናክረን እየሰራን እንገኛለን። Gobba qarranturo hagiidheera hudino gobba qarranturo ledooti qarrammayo እና gobbate assa hasiissaare ane xa'minayiri heeriro ani kaa'leemmari heeriro kaa'linire kaa'leemma aqime'ya gede. Loosu kaayyo kalaqo ragaanni leeltanno mitiimma tirate hajo la'anno bissa halamme hasiissannota Malga woradi loosu kaayyo kalaqonna dandoote borro mine egensiisi. Borrote mini loosu kaayyo kalaqo ragaanni loonsoonni loossa hajo la'anno bissa ledo keeno assino. Akaalu Xilahun. Woradaho mootimmate afidhino liqoonni sagaletenna saadate ceano handaarinni bobbakkino maamarra maamarunni tantanante loosu giddora eansanni horaameeyye ikka dandiitinota coyidhino. Maabarinke su'mi Fiqirinna Selamita gaamooti. Mangiste lowo kaayyooti uyinonke gambene mitteenni ontu geeshshi gambe noommonka hakkiinni sae gambene yawu tirfaamma ikkine lowo manna xa ninkenino sae sarratanyu giddo mittunni kae bayihoon settu geeshshi no. Ninkeno manninkera dancha owaante uyinanni ninkeno hatto wuxxitaamma ikkine ninkenino saeenna xa sarratanya lowo hagiidhamanna tirfaamma ikkine. Lamu kumi tonaa sasu e'noommoha kayi hidhinummonku xaa geeshsha saadano qolle dirroommo. Yannate ledo amadisiisaminohunni yanna gannu bayi leellinsheemmo yineemmota amande xaa geeshsha kuyi garinni lamu kumi tonaa sasu tantanammo. Xaatti saada gumaamma ikkate dambete leddonke yannara kasa saada awadu giddo hidhinoommona hidhinummo saadano bisonsa hashshina kinina irra baalankare saadate assinanni saadate xa kayinni ninkerano wole hoogge dambete tirfitanke. Woradunnihu loosu kaayyo kalaqonna dandoote borro mini sooreessi kalaa Biiniyaami Buxxuulihu sai diro quchumahonna baadiyyete batinye wedella fille maamarunni tantanatenni liqoo afidhanno injo kalanqe babbaxxino loosu handaarinni bobbakkanno looso loonsoonnita coyi'rino. Sai diro wedella filatenniiti hananfoommohuna tantanante daggino wedella eessinummo yanna xaadinonkeri jawu mitiimmuwa laooshshu ledo xaadaari mittu dani loosire widira eate widoo sa'nummo diro looso roore woradinke deerrinni e'eehu tee bootta misiisate iimaati baadiyyete handaari widoonni assinumo bashsho bootta misiisate widoonni lowo qarruwaati mitiimuwa xaaddaho ea hoogga wolewa battananta beehante ba'a tenne gin marre dikkote ninkeeti hirroommohu ninke borro mini ogeeyye oomote ledo saadatenna qulxu'mete borro mini ledo halamme dikkote hirate deerraati ha'noommohu. Hatteeno yanna yannate harunso assinanna xa bero martine la'ini gaamo'o bexaami hagiirsiisaori xa niro hirroommo sai diro hirroommore kunni albankeenni noo Yesuusi ilami ayyaanira fushshite hirtaraati qixxaabbe nooti. Kowiicho Maa'nichi quchumira la'nanni woyte degmo hattonni sagalete mininni e'eo mini ontu tantanante e'ino shoolu wedellira xa insa insawa qalte loosu kaayyo kalaqqeenna hakkuyi sagale mine wona martine la'inihu niro kalaqamehu loosu kaayyo afi'reeti noohuna. Lamu kumenna ontunni kayise lamu kumenna tonaa sasu maarote diri geeshsha lemina sette miiliyoone aliidi woxe wedellaho loosu kaayyo kalaqora beenkoonniha ikkirono xaa geeshsha lamala miiliyoone birra calla qola dandiinoonnitanna roore maamarra adhitino birra qoltukki diigantinota kule konne qolsiisa doorshu nookki hajo ikkasinni baalunku hajo la'anno bissa halame loosatenni wedellaho loosu kaayyo kalaqate looso irkisanno gede xa'mino. Koye wedella looso kunni albaanni alba dirrara tantanni woyte jawu umisihu laooshshu mitiimmawanna wedella hedo cu'mishiinshi gare qarraatineeti xa dange hee'noommowa keenneemmo woyte koye yinanni woyte hatte yannara babbaxxeyo sokkate gede uyinoyi hadara fulate geeshshira calla poletiku qarri gede assine ka'ne wedella looso hoogiwa duroonsate yine ikkikki hatte yannara halaafinnete fulate yine calla assine adhineenna e'noyi gari umisi umosi dandiino qarraati. Tennenni kaeehunni wedellu liqoo afi'ri yannara dilooso ee horaameeyye ikkaraati dandiinohuna adhiho garinni babbaxxeyo basera tantanamiyo loosi garinni ikkikki hasattosi gari hasiri gedeeti wedellu battaname baeehu. Wole mitteteeti. Wole wedella koye filli yannara alba wedella worre badhee babbaxxeyo woyyaaweyo ha'nayi doogo afeehu duroo'minayi doogo afeehu loosi'nayi gara afeehu manni xa qarra qolateno qarra ikkaa noonkehu hattoo mannaati qole adhiyo. Kuyinni kaeehunni Techo konne birra qolleemmo yineemmo woyte jawa mitiimmuwa. Olluubbanna Istiriingete komite liqoo qolsiisate widoonni leellishshanno laanfe mootimmate woxi hafanfaranno gede jawa mitiimmaatino yiino. Olluu akkawaawerano ikko woradu deerrinnino la'nanni woyte tini Istiriingenna tekini komitete yinanniti qarra tirtawoti waanna iseeti. Tini kayi koye gari keentay olluu loosu kayo kalaqo ogeeyyerano ikko mittu mereershi ogeeyyerano hale ikkitino yaa yiniha ikkiha ikkiro jawu qarri koye no. Ninkeno keennoommo. Jawu qarri mitiimmaati no. Kuyi gari hadhayi dino. Xaano jawu aantete loonse konne qarra tira hasiissanno yinayihu togoo battalla ledo eela olluu geeshsha harate gashshootu xa dancha aqwaameeti amade noohu. Woradunnihu layinki gashshaanchinna rosu borro mini sooreessi kalaa Fiqre Fiissihu wedellaho tuqinsoonni woxe gamba assate looso jawa illacha tunge loonsanni hee'noonnita xawisino. Tadaraajjae loosu kaayyora adhe battaname addi addiwa hee'ri manni ayeootiro hakkoye bandeentinni xa irmijju widira yeemmo wote irmijjaho yineemmo wote kassasame qolawo kassasame qolawo gede hakkiino saeentinni wonanni mangiste sarratanyono ikkinohu peeroolete takkalleenna qolawo gede baalanka noowa bandeentinni fushshineentinni wole woraddano xa Gorchee woraddira lawishshu gede industiraalete paarkera harinohu gillete hoteele loosanno manni hareentinni qaxarame loosawo manni Wondo Genneti widira olluubbate woraddara harino manni hakkunoha baala bandeentinni xa loosu giddora e'ne hee'noommota xawisateetina. Ayirrado daatanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra qixxaabbino odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Andeeli Liqaasimiyo. Gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.